Kalau dispenser minuman 3,5 liter ini terlalu kecil, saya punya yang gede buat kamu. Sudah saya sematkan tokonya di keranjang pojok kiri bawah. Dispenser minuman yang kapasitas 6 liter yang masing-masing dispenser bisa dipisahkan, juga bisa putar 360 derajat. Belinya di keranjang pojok kiri bawah. Apalagi sudah mau mendekati bulan puasa, buruan deh kamu beli daripada nanti kehabisan stok. Pokoknya dispenser minuman ini memang didesain untuk dimasukkan ke kulkas, sangat multifungsi. Bisa isi minuman apa saja yang kamu suka. Mulut bagian atas dispenser minuman cukup lebar, jadi kamu bisa memasukkan tambahan es batu jika suka. Untuk acara ulang tahun, pertemuan keluarga, seminar, barbeque, mau kamu isi kopi, teh, dispenser minuman ini ayo-ayo aja. Uniknya dispenser minuman ini ada keran air sehingga cocok buat tamu, apalagi ibu-ibu arisan. Satu piece nggak cukup, beli 2 piece di keranjang pojok kiri bawah.